Fahma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aliyun waliyullah wasiyur Rasulullah wa khalifatah khilafah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kulli waliyika hujjatul min hasan salawatuka alaihi wa ala ba'i fi hadhihi sahad wa fi kulli sahad waliyan wa hafizan wa qaidan wa nasiran wa dalila wa aina hatta tasnawu arzakatawa atmatau fiha tawila birahmatika ya rahman dalam bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa farajana